est dangereux. Indirimbo yitwa Tel Aviv ni indirimbo umuririmbyi Sat-B agiye gushira ahagaragara inyuma yuko uyu muririmbyi Sat-B asohoye indirimbo yise Umujama w'Abajene, yakoreye nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu mu kumukeza aho yahabwa amabanga yo kurongora ishyirahamwe ry'ubumwe bwa Afurika. Iyi niyo ndirimbo igiye gukurikira, indirimbo yitwa Tel Aviv. Amajambo amwe ayirimwo nibaza ko mwamaze kuba muyumva mwa kariya gace gatangura iyi ndirimbo. Rero niyo tugiye kuvuganako, ndetse tunavugane no kuri Sat-B. Ndababwira amwe mu makuru mutari muzi ko umuririmbyi wacu Sat-B. Let's go. Ndabaramukije, nongera ndabaha ikaze kuri YouTube channel yanje. Nimba uri mushasha, ico manje ko gusaba ni gukanda subscribe kugira uzozwana nanje mu biganiro bitandukanye ngenda ndabacishirizako. Niba ndabatera, reka duce dutangura kuri uyu muririmbyi wacu Sat-B. Uyu Sat-B ni umuririmbyi akomeye cyane, agiye gukora indirimbo yitwa Tel Aviv. Iyi ndirimbo turaraba ku rubuga rwa YouTube kubera aho niho indirimbo izosohokera. Sat-B, ndabibutse ko ariwe muririmbyi wa mbere ngaha mu gihugu cy'u Burundi akurikiranwa cyane ku rubuga rwa YouTube. Ndabivuze uku, abantu benshi ntibaza kubitahura, baza gutangura kwiyumvira ngo none ko atari wafise views nyinshi. Ndabivuze uku kubera ko Sat-B niwe muririmbyi wa mbere afise aba subscribers benshi ku rubuga rwa YouTube. Ubu tuvugana, Sat-B afise aba subscribers bangana n'459,000. Urumva ko niwe muririmbyi wa mbere. Umuririmbyi amukurikira ni Fernando. Fernando nawe afise aba subscribers ubu tuvugana bangana n'419,000. Umuririmbyi wa gatatu akurikira ni Kirikou Akili, nawe afise aba subscribers bangana n'403,000. Abo nibo baririmbyi ba mbere mu Burundi bafise aba subscribers benshi canke bakurikiranwa cane ku rubuga rwa YouTube ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Iyi ndirimbo Tel Aviv ya Sat-B rero twitege ko izoba hit, kubera ko Sat-B turamumenyereye ko ari umu hit maker. Sat-B yagiye akora indirimbo nyinshi zagiye zikundwa. Aha nabakoreye urutonde rw'indirimbo zitanu z'umuririmbyi Sat-B zakunzwe kurusha izindi, nizo ngiye kubabwira, ndetse ndanababwire abantu muri rusange bamaze kuziraba izo ndirimbo. Let's go. Indirimbo ya mbere y'umuririmbyi Sat-B yarabwe kurusha izindi ni indirimbo yitwa Beautiful, yayikoranye n'umuririmbyi wo mu Rwanda yitwa Meddy. Iyo ndirimbo ubu tuvugana ikaba imaze kurabwa n'abantu bangana n'5,700,000. Indirimbo igira kabiri y'umuririmbyi Sat-B yarabwe cyane ni indirimbo yitwa Kirisese, yayikoranye n'umuririmbyi yitwa Shampoo Makenzo. Iyi ndirimbo ubu tuvugana ikaba ifise abantu bamaze kuyiraba bangana n'3,400,000. Indirimbo igira gatatu y'umuririmbyi Sat-B yarabwe kurusha izindi canke yakunze kurusha izindi ni indirimbo yitwa Je vais bien. Iyo ndirimbo yitwa Je vais bien ubu tuvugana imaze kurabwa n'abantu bangana n'2,400,000. Indirimbo igira kane y'umuririmbyi Sat-B yarabwe kurusha izindi ni indirimbo yitwa No Love. Iyi ndirimbo No Love ikaba imaze kurabwa n'abantu bangana 1,800,000. Indirimbo ya gatanu yarabwe cyane ni indirimbo yitwa Hug Me, yayikoranye n'umuririmbyi yitwa Otile Brown. Iyi ndirimbo ikaba imaze kurabwa n'abantu bangana 1,600,000. Izo nizo ndirimbo za Sat-B zagiye zikundwa kurusha izindi. Ese iyi ndirimbo Tel Aviv nayo agiye gusohora izoba hit nk'izi ndirimbo tubona zagiye zikundwa, zikagenda zirabwa n'amamiliyoni menshi y'abantu? Wowe nk'umufana wa Sat-B, ni gute witeguriye iyi ndirimbo? Ntugende utavuze muri commentaire ukuntu wayumvise, wumvirije kajya gace gatoyi nabacishirizeho. Tuzokurire mu. Kiganiro gikurikira. Nimba utarakanda subscribe, wibuke ugende uyikanze. Ciao ciao. Let's Big Dream TV.